Soltemos ya el espectáculo, hermano, y dejémosle paso a Sergio Dantí y su marabunta, Sergio Dantí. Jorge Serraute. Benvolguts amics i amigues, bona nit, barcelonins, barcelonines, bona nit. Sabeu ja que des de fa temps hi ha entre Catalunya i l'Argentina un intens flux migratori. S'entén, no? Intenso flujo migratori. Intens flux, sabeu el que és un intens flux? Sí, no? Bueno, ja teniu edat, no? I un flux migratori, sabeu també, no és un flux que va primer per aquí, després per allà, no. Un intens flux migratori. D'aquest intens flux migratori, benvolguts amics, ens gaudim nosaltres i podem rebre aquí, en aquests moments, després que ells ens han rebut allà, molts argentins que venen a portar-nos la seva forma de ser, la seva manera de ser, que té algunes coses realment molt interessants, molt boniques i molt especials. Per exemple, jo aquí m'he retrobat amb molts amics que vaig conèixer allà a l'Argentina i un d'ells és un noi que es diu, és besnet de catalans, nascut allà a Buenos Aires, besnet de catalans, per part de pare era el Claret, la família Claret, per part de la mare era en Fusquet, i a ell li van posar Alberto, o sigui l'Albert Claret Fusquet, que mai sabia quina mena d'Albert era, no? Tinc dies d'Albert Claret, tinc dies d'Albert Fusquet. Però bé, amb tot això ell va arribar aquí molt content i justament una de les coses que jo volia fer ara era explicar-vos una miqueta com és la seva manera de ser, tan especial, tan innocent, si vols, tan interessada per tot, trobant tot tan bonic, no? Li dius, mira una catedral, que lindo, i un grano, que lindo, tot és bonic, tot és lindo. És molt interessant, realment, és que té obertes totes les preguntes i no té cap resposta, el qual és fantàstic perquè és una vida molt més interessant, oi que sí? L'Albert Claret m'ha demanat per venir aquí a parlar amb vosaltres. Llavors, ara jo faré veure que surto a buscar l'Albert Claret, però seré jo mateix. És una convenció teatral. Bueno, Albert, sisplau. Albert. Perdón. El señor Cucurdina, por favor. Permiso, estoy buscando al señor Cucurdina. Es que pregunté a ver si podía venir acá a decir alguna cosa y me dijeron, parle amb el Cucurdina, y no sé si... Bueno, es igual, ya aparecerá, ¿no? Bueno, ya vendrá. Buenas noches, quiero felicitarme por estar aquí delante de ustedes, felicitarles a ustedes por tenerme a mí delante de ustedes. Realmente, me llamo Albert Claret Fusquet, sí, ya sé, está el chiste de que no se sabe qué clase de verde soy, pero bueno. Peor lo tiene un amigo mío, que el padre es de Alicante, se llama Aladreta, y le pusieron de nombre Alfonso cuando llegó aquí. Cada vez que entra a un bar y dice el baño, por favor, le dicen Alfonso Aladreta, y dice, ¡ay, me conocen! Yo llegué aquí con todo el deseo realmente de aprender catalán. Además, yo creo que se puede aprender catalán, lo podéis saber simplemente hablando, ¿no? Simplemente hablando, porque ya sabiendo un poquitito de francés, un poquito de italiano, un poquitito de portugués, un poco de castellano antiguo también, un poco de latín, se lo sacás fácil, ¿no? Yo llegué y le dije a mis amigos, ustedes háblenme siempre en catalán, si entiendo bien, si no me jodo. Y bueno, y así voy aprendiendo, ¿no? Voy aprendiendo, pero claro, es un idioma también que tiene sus complicaciones. Por ejemplo, cuando vi que a la pierna, ¿no?, le dicen cama, y al brazo le dirán armario, ¿no? Es un poco curioso. O a lo mejor a la cadera le dicen silla, ¿no? ¿Cómo se dice silla en catalán? ¿Cadera? Hostia, qué fuerte, lo dije por decir, qué bárbaro, qué cadera. Bueno, no, es un idioma que tiene sus cosas, pero desde luego una de las cosas que tiene y que me impactó muchísimo cuando llegué aquí, tomé contacto con este idioma, es la pasión
que tienen por los números, ¿no? Es una cosa así. Bueno, de entrada ya, por ejemplo, por los políticos y las mujeres, ¿no? O sea, si son del número 100, no sé, si son de 100, son bárbaros. Una dona de 100, un polític de 100, parece como mucho más importante que una dona que no es de 100, ¿no? O de cualquier otro número. Eso es interesante. Pero también me he dado cuenta, por ejemplo, bueno, a mis amigos les digo, háblenme siempre en catalán. Ellos me dijeron un día, mira, vamos a hacer una cosa, vamos a hacer una excursión a Los Monegros. Qué lindo, dije yo, ¿dónde es? No te preocupes, trae agua, me dijeron. Bueno, 3 botellas de agua me llevé. Claro, solo a la ida yo me había liquidado 2 botellas y media, me quedaba un poquitito así. Estaba ya tomándome el último sorbito y veo una pibita que me mira así. Y le digo, en mi catalán recién aprendido, digo, ¿vols una mica? ¿No? Y me dice, ay, gracias, ya tenía sed. Y se la lleva. Y digo, hostia, ella tenía 7 y se la lleva y yo que no tengo ninguna ahora. Digo, pero no es porque sí, es porque el 7 es un número bueno para ellos, es un número que les da suerte, en cambio el 8 no. Por ejemplo, mi amigo me enseñaba la nevera, me decía, veus, tot buit, o sea, que era mal rollo tener la nevera 8. O a veces cuando hablamos, ¿no? Que yo le voy diciendo, le doy argumentos y todo, y él me dice, para, tenga el cap buit, tengo la cabeza 8. ¿Por qué? Porque le gano. En cambio, por ejemplo, el 9 es un número que les encanta, ese sí es un número buenísimo, ¿no? Quieren tenerlo todo 9. Un amor 9, una casa 9, un coche 9. Aunque tenga la mujer 10, siempre quieren tener un amor no, les parece mucho más entretenido siempre, ¿no? Es una cosa así curiosa. Y en cambio, el 10 lo usan para despedirse. Es una cosa que me volvió loco, porque, mira, yo llego acá y me despido de una piba, ¿no? Le digo, bueno, hasta luego, bombón, ¿no? Y ella me dice, deu. Y yo que estaba con el rollo de los números, digo, ¿perdón? Me dice, no sense, deu. Digo, 910. ¿Y qué le digo yo ahora? 1624. Se enojó conmigo. Se enojó, me dice, no trucaré mes. Que quiere decir que durante un mes no me iba a llamar, ¿no? Yo digo, yo no trucaré año. y encima la otra, fíjate qué pasión que tienen por los números, ¿no? ¿Sabes qué me dice? Milló. Y yo, para que no me gane, digo, milló y mich. Digo, toma, claro, me iban a ganar. En fin, que esta es mi pequeña explicación de por qué los catalanes aman los números. Muchas gracias, buenas noches. Adiós. Que sigue. Que sigue. Pero ha quedado bien, ¿eh? Ha quedado bien. Pero tienes que decir, Albert Claret Fusquet. Ara torno a ser jo. Hola, bona nit. Bueno, hablando del amor, bueno, no hemos hablado del amor, pero como hay que reducirlo todo es amor. Además, ustedes están aquí por amor, ¿no? Seguramente. Yo también. Por amor al dinero. Bueno, hablando del amor, ¿cómo vamos a hablar del amor en esta ciudad, que es una Babel de lenguas, un sitio en que se mezclan todas las lenguas? Esto es impresionante. Yo los veo a ustedes y veo que están como mezclando las lenguas. Bueno, no enciendan las luces, por favor. Esto parece aquello... Bueno, es una ciudad en que se mezclan mucho las lenguas, vamos a dejarlo ahí. Entonces, cuando se mezclan mucho las lenguas, ¿qué pasa? Pues pasan algunas cosas que normalmente tienen que ver con el amor. Como tienen que ver con el amor, yo les voy a leer una poesía que habla de esta mezcla de lenguas y se llama Amar, estimar. Dice así: castellano, catalán. Amar, estimar. Amar, estimar. Amar es timar. Epa. Pero timar en castellano es engañar. Y gañar en gallego es incrementar el volumen o intensidad. Por consiguiente, amar en gallego es incrementar el volumen o intensidad. Bueno. Amar en inglés es to love, to love. To love, en andaluz, tú lo ves, lo nota. Lo nota. Nota, en bebé básico, es no está, nota. O en enamorado básico, que también va de tonto por ahí la cosa, ¿no? Ay, nota, búscala aquí. Lo que no está es una ausencia. Por consiguiente, amar en inglés es una ausencia. Se me sale esto de la oreja. Amar en francés es M. M, en castellano, es una letra. Ahora, una letra
pequeñina, monina, es una letrina. Pero una letrina es un inodoro. Un inodoro es algo que no produce olores, por consiguiente, amar no produce olores. Querer en catalán es voler. Voler en francés es volar. Oh, querer en francés es volar. Querer en catalán es voler. Voler en francés es robar. Ya. Querer en francés es robar y volar. Cuidado con el francés. Yo quiero en catalán es yo vull. Vull, en inglés, es un toro. Un toro en las crónicas taurinas es un astado. Si está borracho es que ha estado bebiendo, ¿no? Cuando los toros de Europa se unieron, formaron la Confederació d'Estados Europeus. El que estaba más sucio, más sudado y más pringoso, ese era el estado adherido. El estado adherido. Los catalanes no tienen toros, son una nación sin astado. Los judíos no tenían astado y mira la que han montado. Los toros son bestias irracionales que embisten con los ojos cerrados sin ver lo que se llevan por delante. Cuando los toros se unen, son los Estados Unidos. Claro, serán los Estados Unidos. Bestias irracionales que embisten ciegamente sin ver lo que se llevan por delante. No. Estados Unidos. Estados Unidos son un matrimonio. Más de dos unidos es una orgía. Un matrimonio es el moño de la madre. El patrimonio es el moño del padre. El moño del padre vale más que el moño de la madre. ¿Se puede llegar sin amor al matrimonio por excesivo amor al patrimonio? Sí, pero siempre hay amor. Amar en catalán es estimar. Estimar en castellano es calcular el precio-valor. Amar en catalán es calcular el precio-valor. El amor en andaluz es el amó. Y si el amó, es que ya no ama. Y si el amó, es que se acabó. Señores, pero hay muchas formas de amor. Hay amores de todo tipo y hay amores que matan. No sé si ustedes tienen un papelito que habrán pillado en la entrada, a lo mejor, que tiene el estribillo de esta canción y me encantaría, tendría un horrible placer si la cantaran ustedes conmigo. Esta es una canción que habla del amor también. La compuso un iraquí. Enterado este hombre de que en alguna de las conversaciones, en una conversación directa con uno de los tantos dioses que pululan por los Estados Unidos, el hombre más importante del país más poderoso del mundo había decidido amarlo, ¿no? Dijo, hostia, ¿y por qué a mí? ¿No? Pues sí, ese hombre que había subido al poder solo por 500 votitos, y había decidido amarlo. ¡Qué suerte! Y estaba decidido a amarlo y a liberarlo, aunque le costara la vida. A él, claro. Bueno, convencido ya de que no iba a poder detener semejante amor, le compuso esta canción, que se llama así, Amores que matan. La policía. Gracias. Sí, me iba a peinar también. Vale, está bien, tírame una bombita, si con ello se evita que sufras por mi bien, como yo iba a creer, tan insignificante
que alguien tan importante me pudiera querer. A mí, a un extranjero, que tu preocupación porque viva contento, sin miedo y represión, te llevara a traer a tantos chicos majos y hacer tantos trabajos por mi liberación. Ahora viene el estribillo, que dice así: nada me ha de extrañar tu sutil serenata, si hay amores que matan, el tuyo es un fusil. ¿Dónde está tu conciencia y la del que te apoya? Llevas la inteligencia en la punta del misil. Mira, el que tú me quieras no es ninguna virtud. Muy bellos tus regalos, incluso el ataúd. Prefiero que me quieran con el amor mejor, del igual del amigo y no el del violador. Esos 500 votos que te hicieron ganar merecen tu cariño más que yo, mucho más. Descarga sobre ellos tu arsenal de pasión y a los que sobrevivan, feliz reconstrucción. Nada me ha de extrañar tu sutil serenata, si hay amores que matan, el tuyo es un fusil. ¿Dónde está tu conciencia y la del que te apoya? Llevas la inteligencia en la punta del misil. Tú elegiste a tu madre, tampoco elegí yo, y en medio del desierto me vio nacer el sol. Allí jugué de niño, allí me enamoré, tuve miedo en la noche por la primera vez. Y me tocó querer a mi casa de barro, ir al cole en un carro y oír al mujaidín por las tardes llamando a la puesta del sol. Jugué con mis amigos, allí empecé a ser yo. Nada me ha de extrañar tu sutil serenata, si hay amores que matan, el tuyo es un fusil. ¿Dónde está tu conciencia y la del que te apoya? Llevas la inteligencia en la punta del misil. Vale, vale, ya está. Si nos quieres felices, comeremos perdices allá en la eternidad. Enfermito de Dios, que el cielo te perdone, si es que tiene cojones, desde luego yo no. Sergi Dantí, Sergio Dantí, con su marabunta. Sergi Dantí.